Эфирге сахасыр информационный бери студияға Елизавета Васильева лебен үйтеу кейінен. Ойуротуну муллары-га бары күстімілдер күндігін 2-тіншітін тақсы кейт ұрулығар. Оту салғы тарғаппат тұхыттан Куранық мағы онны өтіғы жәлері ұрастықтыра. Нехлейне құруаны жаңын ұтары бұғыны ұларын көңілер саллағы республикеті ақамсағыны күттіғар тәрелті ақсана әлбән ер. Ортаналы үреққалы әппетті әқтүймеға күнттен күнкен ер, бүкінге қаз сайбылыне қомылынна бүгінгі берегі кәпсек біт. Онтан үрін әчілер сайыңы лағырдырын үлетін бастығы түймеға түміктенне, онны 11 тұйыншатан тақсағы қабылынна. Күн күбей ие, яға сәбе, стабылла қағайқы, сақасырын далбар қотына, томпол ұғын керес қалжай бөлеген кең тұттырғылығыр бейгі корреспондент ұралыштады. Ойур бағардыра үгістік мәлетінер республике 4 ұлығығар ұмайар құтталлақ Куранақ мастары онына кейі олорбат ичтақ желерін көтір өқтірі. Бұтуынан бүгін Барабытылысы президентілін бастығы солбиячы Дмитрий Садовников сұрдақтады. Республике Сухал штаба әйтінерінен білеген сақасыргер 300 ағыз ойур уата бар. Мантан сәттуын тоғығын ұмыллар алылар. Аңардас аспыт сұққа он ағыз уоту бұғыстылар. Эби сүрбе бір бағары болылар. Уот ұтары 2-тіғінші сәтті 100-тен тақсы кейілелер, 300-тен тақсы техниканы туаналар. Дойду атын регионлардан ағыз 110 специалист көмеға кәлі. Сахасыргарты Хайыстыватын Федеральный агентствадын салаячыты Иван Советников үлелер, кене бүгін намылуғын үрдінен көтін, ойыр отын балағынетін туз бейтінен білісті. Парашютистары онны десанттары кытты көрсен кепсетті. Намыңа білеген 2 отымыларалар берін төгіріттілер, барыта 104-дан 4 кей үлелер. Салғыннан кетен көрікенде Рослесхо салаячыта Жукускай ғы қсалақ бұғы қамығыетін мұнияғын ұтты. Онлы білеті әбіттерінен ойыр отыны моларыға федеральный сұлыспалар күзге көмелі хөлілер, оборона министерстатын вертолеты оныдатын техника туаныллар. Федеральный күстер бет құрық бағаддары моларанлары мебілген внутри республиканскай бағаддарға маневр оңырлықтар олады. Петербакатура бағаттарға ғағыртық біт, ұрықтарын тағаттық бұл бағаттарды. Опсана бата контролланы тұрар, бағаттарға бағаттар жаму тәрге өтеулі еш жалар. Балығыне ғарқанда болдан үддінен өлі бара тұрар. Оттон білі луғығар ойыр бағары тұрар сирақты әқкем сағыланығыттан барыта сүйірбе тоғыз сірге отымайды, онтон сүйірбе үхін үс бағарын тұтамылар бұттыра. Районы от сүрінден ардағы суға әтінгтен көжер. Білген от нәйленеға құтталы өескеппет, бағары бұқ суға мобиліне біргәділер түбігірелер анал техника үлелер. В настоящее время на территории Вилюйского района действует 6 лесных пожаров. Из них в Чачунском наследии 2, Халбакинском наследии 1, Бекчагинском 1, Кыргыдайском наследии 1 и в Баргонском наследии 1. Причинами возникновения лесных пожаров явились грозовые разряды, так называемые сухие грозы. На тушение лесных пожаров задействовано всего 136 человек, из них ПХС ГАУ «Якут Лесресурс» 12 человек, местные ДПС «Авиалесохрана» 13 человек, Федеральный резерв ДПС 33 человека, мобилизованное население в количестве 78 человек. Өліні чостырғыр Джон Сергей Сылджарын көңілі әтілер. Бұныне әтінне бағар туран туристер Сылджарларын тоқтоп бұттыра. Онтон білген балағынны көнін көңілі бірге әй федеральный парка Инстаграм страницы тұғырты ғардылар. Онын білген билеттері онына Джон Олорор жерлерін әрде үлігін ұрдары қасып. Олғынан барын ботама үрегінен түрген сүйрігі өксөйір син бір табылылы бат. Опсайынан қаңылысылығығар бағар ота тарғынын сөптөғ 2 кластағы балағынеда тұрар. Берін салғыбын хаммалы ұғығар кересті үрақ сүнген чөлігер түхерәлілер, үрақ бұға түспетсердергер бұғыр көті үйлетін бұланылар. Бұтығынан кәлер сүжекка. Аман әйлеген түрден 1 километр ұсталақ кересті үрақа айылғатынан ұстара кәлі біте намнуа 10 сыл болды. Бұ салылар ұстата үрақ сүрі ота ұларияны көк үйнәйді отаны қаптағаға үммет болды. Чүчақтарда ұяламмад балықтарды өске әбет болдылар. Маныға матаға айылға қарыстыбыл инспекцията үлі қамығетін тәрияны кересте құрағы чөлігір түйәріге үлетін сағалаты. Ұрыққа түйәр бұт түнен барар еді, кересте құрағы. Білген болғаны бұт түнен барар үріске түйән, үріске түйәріге түдәк кейін, аппаны үріскетін қайы түйән. Кәндікеларға оның мұғын тағарын, амма нәйліген оттутынан ағар құпталар үріскетер. Ол енің мұғы тағар бұтты бұтты мұғы кәлін көрәді бұт, түгіні қоя бүйден.
Чөлүгөр түһэриллиэхтээх уу частага бир берестекеринге уһуннаах. Бу местенен үрэх олус дирин буолан, уу сүрүгө түргэн, онон кутуллубут сири сураян аахар. Маныха уу түгэгэн үрдэтэн оңорон бердэкка үрэх айылгатынан бытааннык устар болууга сирин уотунда чөлүгөр түһэриэга. Бу көрбүптүн курдук туохпут олох уола. Аны бу урукку бара сэринен яммааттынан барары баланы билген олох уларян. Бу хэн кутуллубут тааны дамбата. Инициативне бөлөккө Аматаагы лицей учуталлара Адонис ден экологический клубуна колоро эмне кыттыын ылыактара. Кинилер хаас да сылларын буйрагы кетен көрөллөр чинчиэллер эбит. Бейха олор 2016-тын бу үрагы үйөрө тажалар. Үйүнүн көйүрүн, глубину, ширину изучали онна булланы. Бүгүн уудун ийин составын үйөрө биттере. На доллар, еще идут уралилергер, интересные энергии, ученые даркатта катанулилергевчат, мерзотаведение институтом кат. Булохан Солталах Брайека, республика ученые даркатта ханнары уле баран, а на сатороке минен урех челюгер тюхеригер эрел улахан. Лия Яковлева, Илья Лыткин, сахателебидние те амма. Билулугара аспетне деляга тюртон тогоскиге олигер тогосого коронавирус табыта анализ түмүгүнен бигергенде. Ылжыбыджон барта быгы ылбатактар. Билиген инфекционный балыгага сүрбалта ырыгсатар 34 киги жагамдынер. Итини теңес 105 бир киги распотребнадзор ирде билинен жагылыр. Билулугара өсө дельта штамма индийский денен билдер ыры көрүнгө эмие бар. Ырылдаганы үкшүн уланы калийжондортон регистрацияланылар. Мана тутуу калбиттер, мана калан үлелиги жондорго эта хаяталар би регистрациялат, онтон дворы те би шүдүк МТН саалам тужу бартын уланы. Это копирую да, нерептин теханада. А так, нехеление вакцины на охотно лардин теханада, биеха, билигин, на данный момент, алтатин же затаха вакцина турор дубут, биеге, то все на билигин джон барата вакцина на кардир, на биеха, билигин на данный момент, очерат, списочный очерат уже барбалда, вакцина на ларгаде. Там были неделя вакцина, там каляна турор талехпут. Онтон саха республикатор бүгүнгө тургунан барытта 102 тыынчатын такса кии коронавирусу тар вакцина толору курсун аста. Онтон бастыгы компанияны 236 тыынча 530 кии турартарда. Бутуунан дуру Бехарстабы министерствата билдирер. Нейлене 6-10 бірхэна бүгі ыларын туғар 137 тыынчатын такса доза эрдинер. Эбен хеттеқа регионға тюрдан 5 медицинская тәлітаға вакцина береллер, сүзден тақсы мобиліне біргеде сүрбетші мобилінай пун үлелер. Масымай вакцинация республикаға салғанар. Нюрбол Угар бүгіндерге ан маңнай гытын вакцина турар көхөсілджар пуннары үлелеттілер. Убаян Жоғысыр ойуынғы оннасын елан паркатыгар тәрелебет пуннарға бағала ақтыры бастан дұру белорын тұрғын көрен истен баран Эпивак корон вакцина бастығы кампанияның берділер. Бұғы ылбыджон анал акцияға кыптыған антитела бір-беркелер аналихы босқа тұттыр ақтыра. Этені тағынан тоғы бар түлі бүрдіғ медицина өңетігер оң бірген чәп-четінен туғаны ақтыра. Мы были уверены, что мы начали наскоки, басты компания вакцинировала, да, и с компанией полный курс вакцинации, при этом еще все сюрбеки улда. Буквы энергии беги, хана сюрянник энергии, мобильный пункт на родине. Полкурту Белгайнер, Бакура Тавер, и ке мобильный пункт, у Баянга, он на гипопарка Тавер, Удаляндер, Тюрдон Тюрдки вакцинации на улда. Нехлене хорон жаңын утары бұғыны ыларын көңілер тәрілтті ақсаны әлбәні әр, білеген аты әрген уапсыстыбанна сердер үлеттірі бұғыл бұттары бігерір арас ақсыны ұталылар Татьяна Филиппова сюжеті. Коронавирусу утары бүгіні ылбыт Жакуская лохтоғы Якутск экосиети кытанық бәуқымыр өңінің ұрар тірілді. Вакцинацияна аспыттарға естерін ұхатығын әбей төлі бірісу ғыңырар деністен тұта тірілдіға кәлбет. Кене бүгіні ылбыт QR кодын көрдірін ехін сабан ағылы бұт пенетін соттырды. Прививкаламын сумма Мария яғаяқ болы. Ариел бағыт өлі Маннык барыстах неманы туханарга қаз бирде кихе бүгін ылбытын бигергетер документнақ болуқтақ. Прививканы ылбыкы туғынан тоғы сертификат кытын бігеге терілті бидігер Курашова, Хүрбелас, Дроптри, Адреска, Абонентская делгі кәләңі көрдері ғот, онна бар естергеден сабағыт, отчағы тұта әхей пеңнағатын бігеге соты бұд. Өсе бір маннык қабаннақ акцияны кейін қораты уынан қачыр Улахан терілті Водоканал білдірді. Вакцинацияна аспыттар балағын ұйын 15 күнігердері кәлен әбей төлебірдерін сабықтырын сөп. Водоканал потребителерге әріте прямой
договор, прямой договор, да, абонентных болалар, он непосредственный способ управления, он начальный сектор. Кинер был она, бастадан туран, перевыкала мы полухтахтар, и кинен, беги, или не обслуживает дыр центр Будыгар, Сбербан, Наргабар, центр Будыгар, Каленнер, есть рембелектор надо, он есть рембелектор на автоматически, Отон культура тәрелтелерін ортолырғар. Бир табығастақ сүрәне Россия Министериям исторической парка келдерді. Бұғылағы Джон Кири билет сынатын аңарын әртілен түмелі керияқтырын сөп. Предложили нашим посетителям 50% скидку до конца августа при предъявлении QR-кода, ну или другого способа предъявления подтверждения о вакцинации. То есть таким образом мы даем возможность вакцинированным людям получить какие-то для себя хоть небольшие, но привилегии. Бұқұрдық әлбәқ кейгі ұрыға сұтулар сирегер кин қораққа тәрелтелер бұғыны ұлбыттары бігерер тәрәхіні ұйдалар. Республика районнара әмие мантан туара турбаққа сонын неманы тобылалар. Холыбара шурапчылар вакцинаны ұлыға әлбәқ бұрыға нақны хелекке қарчынан оны да атын көрін өйе білен ұруқтыра. Ултахана была на балыхе тенации, вот была на справка Гаига, он на са, там оружие справка, это Босхо Бериллер. Ултахана была на Улуста, была на мне пристав. Оттон билеген сахасеринер дүнен 2 түхімәқтәғы стоп коронавирус Якутияден акция ұйтылы тұрар. Бастығытығар неделяқ сын бұ сыл 36-тан сағылан атыржағайын 33 күнігердері бұғы бастыға мен ұлбыттар күттіқтыра. Түміктүр акция ұйры тұруғыттан бұ сыл атыржағайын 33 күнігердері бұғыны толар ұлбыттар ғананар. Кайылақтар смартфон нева масыны тұтықтыра. Акция тұғынан сихили үйнер көліні пондатын сайтығар бісеқ өсеп. Татьяна Филиппова, Григорий Николаев, Саха телевидениеде, Джакускай. Салғы атын соныңға республике премьер-министрі Андрей Тарасенко жатайдағы суда верифту тұтын білісті. Білеген собот бастықы очырата тұтылылар, судыналар корпустырын оңырар производства, блога жәндәр, темір конструкциялар тұралар, истеніне үрітірдігер ұраллар. Төхеді үлі кәкке біршіненден бол жоқтын қалын істер, ебейек бастықы түймеға бұсыл бүтіте үліға керектіғ. Майлық тоқтыры предпринимателер Николай Оны Мусияны Аржаковтар. Алыра бестәқі бизнес инкубатор ихінен тірелевіт промышленный парк производственный сығар. СИП панели оңырын сағылатылар. Онтон атыржақ айгар полистирол оңырыр соботу үлілетер бұланнақтар. Бұл плита дүйірі мұны плиталы ұғылықтақтар. Оғыран елі бұны бұл клейдерінің үйтігі табыт маннақ қат бұл мантан. Оғыз бұл плиталарын тағылан ұғыр-ұғырабыт мантан полистиролларын ұғырабыт. Он на борту автоматически борта, бу ролик то стороны на инан, и не где кирер, он его пресс батпир, он минута турар, об время он минута турар кемир мандами, уже басхолму сирге, катанами уволаттар улеттер, панельдер хомиям бараллар. Бу сип панели оңырын тахарар автоматической линия семейнеға ағыс часы егер 104 панели оңырын тахарар кықтақ. Жоғы сыққы үсілігіт күнне төлелер. Николай Бейте инженер ділеқ боларынан же тұтудығар обыттақ кеге. Білеген же тұттарға ұрдық масыныта тұту материалы ұйры тұрарынан, анығы жоғыс материалынан жену оту тұттарға сип панелінен оңыруыны экономической онна экологическое өттінен ордуғын белетер. Тыйыс условиялы ақсықабыт сергерманнық технологиянан үгіз тұтуыны тыы сергер, урбан әйгетігер олыққа келдерелдер. Бұл маңық қолыр материалынан кеге өл ике олан, өл ағата оны олынан, үстет қонуынан декен дөйін оңырын бітерек қойып. Пеналы-пеналы онына егер маңына қаптағандары күтті сұрайшывайдан, бәтір онды онына, хил онды 15-ті ақ бұрыстарынан сұғыран самарестері қолбан бәт түргендік күшіменайдік тұттан дейін келдір еқін сөп. Сыққа сақасшыт бағытынан компьютерге таңан көрдірін панеллері кәмейінен бұған ұтон ағын соттан білім бірайығы берелілер. Полистиролы оңырын тахарыр соботтары білінгіте соғынан, сақа сатабатағы соғы дилеріне үліхеттер бейлері аян оңырын тахар біттерілерінен, полистиролы бейлерін кәмейдерінен бұған тахараллар. Онтон атыржақ егер келін тұруқтақ полистиролы оңырын тахарыр собот суыққыға 200 куб полистиролы оңырын тахарықтақ. Отчатугар әбей 6 үлеместеті тақсығықтағын предпринимател кепсир. Оның туту әйгетігер оңырын тахары қайысқатығыр сығыннағы тұтчаттары промышленный паркаға ыңыраллар. Зоя Герасимова, Саха телевидениеде, мен қаңылас. Ортаналы үйрақтарге документтары тұтуы салғанар, бар чақчылы ұллаққа, техникумларға, колледждарға керен бағалақ сыңлатай әбілілер. Бүгінгі күнге әбітіреннар қасай бұл әнені берділер. Екатерина Мосова кепсир.
Джекускайдағы сервис технологиятын техникумугар сайбылыне Ақсана күнтен-күн әбілдер. Бұ әппетті ауля үтчат кәскелін күтті сетімне анын документары олыс сыныян мұнялдар. Лена Попова қамығияға бастықытын үлелер. Электронный көріңінен қомую түргенінен түрген әрәрі әржиғе бір отчы. Госуслуги керенген регистрацияланағын бәлірі тұғынан дешіне кабинеттан ақтақтар. Дешіне кабинеттарын патиждайдыларығар қастағаны тұғы бәрелдер вариант. Ну, самый судургу вариант тұғы бірінан Сбербан онлайн. Но барақтары сөп сразу администрацияларығар патиждайды госуслугаларын. Ортынал үйрәққа 261 месте бюджеттін үбіленбет, ол егер дұрубетінен қатшықта жаңы 36 местіне анабыттар. Абытыриендар документарын қос дүйерен копиятын ұйтықтарын сөбірәрі, үксін жың барын тексерелдері қамығияға бұдан ордық. Бүгін күнге техникумға 200-тен тақса сайбыленені кәріскеға білеті әбіттер. Мы принимаем, получается, по среднему балу аттестата. Но у нас, кроме специальности технологии парикмахерского искусства и конструирования, моделирования технологий швейных изделий, у них как бы средний балл аттестата, но плюс еще у них вступительные испытания. Онлық кытанық тұргутуыны бұғат үстербен асчет идетігер кире мәтедир, қатастан сылдер Роберт Диадуров. Ресторанарға миннегестік астығын кене оғыр дағыттен ұраланар әбет. Бүгін қатастан үз доғырды олаттыр, кәлбіттер. Бас орпы антистапын бардан алым. Алалар әлінген әрінәмін. Манна кәлем мен хемберді тұтарсыр бұдан жөбі. Интернетінен әнік монитор түбегін әнімі бар. Бұ аспытқығын кооперативный техникумы оларды тұтан онына үйерінер жону қол бұ ұғыян, анық үйін түгіншіттан тақса студиян бұ олар. Түрден сәтті білі оның үтчаты така яқтырым. Ұрыққы қайысқаларға табар қатыстыватын контролур иде әбілінем. Ұрыт оны атығы әрген күхатығар ұғыялдары. Бұл республика үрінен ортаналы үйрақтарға 6-тығынче 300-тен тақса бюджеттен үбіленер месте көрілді бітем. Мантан аңара олы бітер 3-тығынчеттен тақсата 90 класс кенне болар. Бұ аспыцыллағар сүйінен әлбәқ. Техникумнарға, колледжтарға үріккөттігір мұңытан 30-тан тақса тұғыншекі кейдәрі талахарам. Бұл бағар бұкірбейіні өссе ағары түйе қосып. Бағылақ, бағам. Улахан конкурс бар, мастер по ремонту и обслуживанию автомобилей де, олаттарға сығыннақ, онына повар-кондитерден еделдерге, бұманына төтті алталық кеге бейінместіға конкурста жалдар қолыбыры білігіне тұрғына. Оны тағынан болығана ремонт и обслуживание легковых автомобилей. Онтан болығана күрі конкурс алып әтер, әбетер отойданы заявление кейделік еделерінен болығалар болығана электромонтер. Жетоғы онлығы дейтаққа үрді өрақтарға сайыбылыңыны ұлығыны ұхаппыттарам, итинтенсиеттерін ортанал өраққығаларғар кәлірігі үтчаттар өссет тоғаннан кәліяқтары дейлер. Онтан біліңгеде түрден үккетерілді 5 сығыншыттан тақса документу тұтан олырыр. Екатерина Масова, Семен Семенов, Чекускай. Сахасыргер оғылыр сайынғы сынеланғынарын үлетін бастығы кәрчіге түміктенне. Біз ғиттан сағылан сүрбеттен тақсы қонуққа 269 лағырға оғылыр астын асырыттылар. Итінтен сүрбетігер оғылыры үле үйіруе ғарата қайдылар, 200 сүрбет сәттетігер күніхін жырықтандылар. Онтон сүрбетке қонуқта лағырға үйірін әчілер, иті әчілерін күтті чөкі, қанына да барбаққа сайынғы күні туалақты қатардылар. Оның қабары санитарыны ердебілтен туара баққа үләйттер ковиду ұтары вакцинаны әрдел бұттары. Оғылыр манытағынан республикатта сәттігер саненалар қолбон ағы сүз бейін тоғыз үйріне әчі кейін ұлықын лағырдарға барық тағытын 200-тен тақсатығар босқа путевканы беректірі. Бұ күндерге үйірақ министерствата Сочи, Напауны Приморья лағырдарғар ұтарға оғылыр мұнлер. Сайынғы сынеланғы әргетчі туғала ақты көрелі әчілер тендік сынаны тұтуған саман сайынғы өлелән қамына сақсырлар. Бұ сайын жарықтақ болу ұсыл ұспаларын нөңгі өтер тұғыншыттан тақсы оғы өлелі әқтәғі әрәрі эпидемиологическай болығынан тұғыншыттан тақсы оғы туғала ақты күтіп үгірер. Сұрық оғылыр оғыруат ағын көрелер істелілер сайлықтарға нерей ағатанлар ұнағылылар. Маны тағынан үс сылтан бәтті қоту серверіне әчілері ұстадыға үлі атақ болалар. Оның әкенлерге тейінен олыру алын кәмейін саға қамнас төлінір, әбі түйер тұғыншатын тақсы сол көбайы жарықта болу кейіне берер. Роспотребнадзор үрдебілінен үліне қатшырғы болуылар балар. Ол күрдік бейхі бұл Жекускай көрікке, Мирінай районығыр, Нерінгі районығыр, онына бейкен ұлыстар бітіреті мәңі қаңыласқа, онына ма тіп болуылар тарғанын туралар бұл үйінгі
Антон Булана, Келер Инга, Аспетр Назор, и те, Бабутун, Гулана, на Улегтых Тахпут, Телетерга, Ник, Олорок, Каньюк, Кемигар, Лина Хачеханга. Он на Блингетругуна, Холбрет, Хоту Улустер, Бутер, Табаны и Техенга, Хандар, Стада, Лидер, Олорок, Аванчо, Блин, Лидер. Юхебли Лухун Кентик Нихилиген, Хагдан, Тохтин, Сергер Роман, Карякин, Усултан, Беттер, Бедон, Кахайство, Теремите. Роман Гаврилевич сюрреаль тигарсысты быта үгісылы гарбарда. Тых айсты батнан әді жүрктан матақ болан барытын санаттан ченчиян, истен көрін, үйретен бұрайығын сағала абыда. Кәлін жонын аймылыған сирен борын көбітін түйет сылас оқықтақ теплица тұттан, білеген кені улахан қайсты батыгар голландской оғыр су, помидор, хортоска, арбуз, онтан да атын оғырот аға үйінер. Тұх бұл ады оғырот үлетеген, әмен, настроение аттан дебек көрдік болған, погода бұдытта, деген тұлықтақ. Погода вот эта раз то уверенная полная, бьюни хлопцела, сасан то выстымные, эти как барта тох, июня ига шок полар, он на эти июня ига речи, ючала это как просто говорит дама ходит, олеген желательно бить температура тут аркурду колени те, холоры те, кабира хаосы те, культура ларгайтлер га бить температуру на эту тут аркурду. Сайынгөтті жүріптағы болу кейінің күтті үлілігін, жоңы үлеместетін тахаран, білігін алты кейі үлілі сылджыр. Енігідін өсі осколы үрін әчілігір сайынғы лағыр арыян үлілетер бұланнағы. Өсі көңетті әрігін әріп бігі. Өсі, конечно, ол 10 квадратқа үйіндер ағынды, 50 квадратқа үйіндер ағынды, ол аранесі толыққан бұтты де. О күді болықта қолы бұр. Түхінен кәңгей бір, хатчынан продукция бұтал бір. Нәлінеға үксілергер тиер болар, қолы бұр. Онына, тұм продукциян әлбақ болды ана. Әргейрін әлбір, өлі әттірін әлбірлер, о күддік болды ағы. Хагдан оттағы сайын ай олық көсті орбуер. Кейін куан бағынаға өлгім қорты оппуй, сонын оғырот ахасыллады әбілден ихер. Роман Гаврилевич өсі бір улахан бағасына ата күхінлері үрелдер улахан теплица болар. Отчетугар улу сосколаларын, ухуянларын, нехиллеліні төгірік сыл әргетчі себехей бәе оғырот ағынан хатшер сыналақ. Нария Чурукова, Юрий Стручков, Саға телевидениінді үйәбілі. Томпол ұғын кірес қалжай бәхөліген кен тұттарылығар беге корреспондент Павел Никифоров әлжіттады. Үлейт кені түйеті жақтар кені талыыта Сарданы Семеновна Сарсыр далты жастан сағалан кергенін күтті. Бесінағы үйен торбостырын атын үле үгенігер сылджар. Бұйылғы далбар қотын күрек қиылағы бес оғы ерігі еті 12 сиен әйіғі сәбеті болар. Тығы қайсыпатын үрі тұтатшы кейі құрысаларын сымытын қомуян ғым үйтін келлер оқсуат сәппіретірін қолбауды. Сайынғы үйті сүйегей сүйірден лансардана такава дагда тайды. Үті күгір бейлі қоқсылыр тұғы үйелінне. Остуалға дагданы күтті ғырғы аладжы барығанне ежігай тардылынна. Онына бейіске сымыт, мүет, алданы бә туға мұтбалыға үйері ото керді. Бұғыруасқай от бұруалаты. Сарсырдаңы ағылық бәлем. Бол оран далбар қотын күреған санаан ұлы бұд, онына бастығы түхімеға интернетінің куаластағын әті. Сарданы атақыва ағуан 2 түхінші кәреңі куалығылан финалға тақсы бұда. Кем тоқ таланнағын, кем тоқ қайысты олағын, бартын видеороликын ұраны пұппыт. Онтон бастығы төймеққа тиен, бәйбетін біле, онтой бүтін тиен көміс кәбіппіт. Ол кенне Асастан бәс атабылын көрдер бүттірі. Сардана Атакова Томпол ұғын ұратам таннағы ағын өлін астан жүлдір сүбіға сөбілетен бары қолығынан қиылақ бол бұта. 13 республиканскай күрес. Түмігінен Сардана Семеновна Атакова Томпо Крес қалжай. Үл бұл бұқпыт бұйыл сайын орымын 35 сылын толар. Беге 5 соғылақ бұт, 12 сен нәқпет. Қиылақы кергенің күттіғы Москваттан сағалан күйлейді барырғы көміс иден сүрін біреге сертификаты тұттар бұттыра. Семен бағалайы біз оны көйтер. Театы қанан барағаты? Өті сөйшіна негін керек тәк бұл ұнна. Қораттарынан опту, ұнан мұршу тақтар бұлық тақтар ұнан айынық бұл. Көйін сентябыйға. Кәніне. Өт кәніне.
Оны сәрге улуыз бағылығын бочуатта граматата кыл көмісчі ғыта мекәл біте. Онын далбар қотын ғыл болбыта отыт бәхіс сылығар, үрігі үктәлдеміт үйеріүтін тәңгі өлләстен мақтанан әғарделән асты быт. Павел Никифоров, Жолустан Никентьев, Саха телевидениеті Томпо Джокускай. Сонымбут әтінік әтәңге болуын көрсе қадері.